20 Johr. Ahn Mann, ahn Kinner. Mien Salon, de schrammt jeden Dag knapp an de Pleite vörbi. Maandag, dor heff ik en Stüerprüfung. Un miene Daag, de sünd ok jetzt in Anmarsch. Dat Ies, dat is al so bannig dünn. Also, wenn ik na'n Friseur gah, denn höört dat dorto. Un man wenn ok beten wat Nees in't Hoor weer, ne? Ach, Gabi, draff ik di woll miene ole Schoolfründin Irmgard vörstellen? Se is ene Week to Besöök bi mi un se is jüst ankamen. Womit? Peerd un Wagen? Du, aver wenn dat so is, denn fraag ik eenfach den nächsten Keerl, de dör düssen Döör kummt, of he mi heiraten will. Wunderschönen guten Morgen, die Damen. Ich hoffe, Sie haben einen angenehmen Start in den Tag. Sind alle gesund und munter? Allens wedder goot. Ach Minsch, dat is ja super. Du, denn kannst du ja glieks mit mi vör de Bank kamen un denn de 20.000 Euro inbetahlen, de du mi klaut hest, du blöde Affmorsch! Gabi! Töövt Se mal even, Fru Schuster, ik heff dor so 'ne Idee. Geiht villicht noch 'n beten luder? Ik glööv, in Hamborg hett een di nich ganz verstahn. Verspreek Se, dat warrt ok nich beter. Kann natürlich nich verspreken, Camilla Lady Di to maken. Oh, du magst dat al. Ik mutt hoffen, dat wi dor ahn Vullnarkose dörkamen. Ik heff so dat Geföhl, as wenn dat allens nich goot geiht.